tudloan ta magpugas guys. Ana una siya dugsakon nimo ang duta, dayon mokuha kag mais, na imo dayon ibutang sa tong imo gidugsakan nga duta, dayon tabunan, ikahuman mulakaw ka, dugsak na pud ka, dugsakon nimo kun dili matarong dugsak, imo balik og dugsak. Ikahuman imo sa nabutangan og mais, dayon tabunan. Na ikahuman mangita na pud kag lain nga imo dugsakonon para magbutang na pud kag mais. Inaani ra ka simple guys. Tungod kay karong panahon na perting lisura sa bugas, mao nga mamugas ta bisan gaulan, magpasing-uwan ta kay aron sa umaabot ng mga adlaw makakaunta kay lisod kaayo mangita karon og bugas guys. Mao nga maningkamot tag pabugas kana dugsak na pud ka diha, dugsak ko na pud nimo balik basta dili matarong dugsak, balik yung ganin nimo basta dili mo dako ang bangag kay di mo man abutangan og mais na inana ra kasayon guys. Digahuman imo na siya tabunan, labuton ang sagbot kung naay sagbot, inana di ba? Pahuway sa kon. Abli na ga, bugnawa. Ini lagi. Alah. Tibot.